Niampo siya sa Ginoo, gitubag niabot ang kabuntagon, ang hari Daniel. Ani ako malipayon. Atong ang Dios dako, sige redesing. Ayo lagi na lang. Ang Dios dako, kusgan gamhanan. Balik. Ang Dios dako, kusgan o ang kabukiran iya, ang kalangitan iya, ang Dios dako, kusgan o gamhanan, walay butang na iya mahimo. Ang kadagatan iya, ang katubigan iya, ang Dios dako, kusgan o gamhanan, walay butang na iya mahimo. ang kabataan Iya, ang kalamdaman. iya, ang Diyos dako, kusgan o gamhanan, walay butang na iya mahimo. Pag ang Dios daw dako, walay butang ha, dili niya mahimo. Palakpakan na to si Papa Jesus. Oh, praise the Lord.